今は、ユダヤ人に対する偏見の是正であるとか、あるいはヘイトクライムの排除であるとか、いろんな活動をされてますが、その人権団体で最近の一つのプロジェクトがデジタルテロリズムとヘイトというプロジェクトでありまして、インターネットを使ったテロリズムがインターネットをいかに利用しているかということと、インターネットを通じていろんなヘイトクライムだとか憎悪だとか、そういうものがどうやって増幅しているということの、にどう対応するかというプロジェクトをやってらっしゃいます。今日いらっしゃってますのがエイブラハム・クーパー副所長でありまして、そのプロジェクトを、責任者をやってらっしゃると。Thank you very much. At this time, as it is time, we'd like to begin the session. We have with us a guest from the Simon Wiesenthal Center, the Associate Dean, Rabbi Abraham Cooper. He is a very well-known figure in the past for having pursued various people who were involved in the Nazi movement, and he has also been fighting against racism and also bigotry. The most recent project which he is involved in is called the Digital Terrorism and Hate Project, whereby hate crime is being perpetuated through a hate crime, and terrorism is being perpetuated through internet. He has been pursuing various ways in which we could address this new problem. それでは最初に1時間ぐらいスライドを使いまして、クーパーさんからプレゼンテーションをしていただき、その後質疑に移りたいと思います。Then we'd like to invite Rabbi Cooper to speak for about 1 hour using this slide presentation, and then this will be followed by Q&A at the end. Thank you very much, Mr. Chairman. Good afternoon, everyone. And thank you for the invitation to spend which I hope will be a useful hour for everyone here. どうもご紹介ありがとうございます。また皆様、今回ご招待いただいて御礼申し上げます。これから1時間お話しさせていただきますけれども、皆様にとって参考になれば幸いであります。The Simon Wiesenthal Center is an NGO at the United Nations, UNESCO, and various other international agencies. さて、私の属しておりますサイモン・ウィーセンタールセンターですけれども、これは国連、そしてユネスコをはじめさまざまな国際機関における NGO であります。And we are named in honor of Simon Wiesenthal, who was first a victim of the Nazis during World War II, and from 1945 until his death 4 years ago, he was known as the Nazi hunter who pursued bringing perpetrators of genocide before the bar of justice. さて、私が属しておりますこの NGO の名前はサイモン・ウィーセンタールと言いますけれども、ウィーセンタールセンターと言いますけれども、このセンターはサイモン・ウィーセンタールという人物の名前から取ったものであります。彼は実は世界第二次大戦、そのナチによります非常悲惨なホロコーストの被害者でありました。しかし、その45年から4年前に亡くなるまで、今度は彼はナチスハンターとして知られ、実際にその殺戮に関わった関係者を司法の場に引き出したのであります。When we asked Mr. Wiesenthal for his good name to bestow on our institution, he said he would do so with one proviso, that he is not only concerned about the old hatreds of World War II, but also of contemporary hate, bigotry, racism, and anti-Semitism. And if we were prepared not only to look to the past, but also at contemporary developments, he would give us his good name. そこで私どもはこのセンターの名前にぜひこのサイモン・ウィーセンタールさんのお名前を頂戴したいと考えまして、ご本人に働きかけました。その際にサイモン・ウィーセンタールさんがおっしゃったのは、もしもこのセンターが第二次世界大戦というその古い憎悪のみならず、今この現代社会で見られる新たな憎悪、そして偏狭的な考え、人種差別、そして反ユダヤ主義、そういったものに対応する覚悟があれば、この名前を貸してあげようということでありました。In the next 3 days, I will be presenting an overview, historic overview of the Internet and how extremist groups have used the Internet since over the past decade or so. Today, especially because of developments that are taking place in China as well as here in Japan,
I've modified this presentation somewhat to bring forward some of the examples here in Asia, but I still hope to have the opportunity to share with you the perspective of our center in terms of global trends and what we have learned from this most powerful of all technologies. さてこれから3日間私日本におきましてこの10年ほど、その過激派がいかにインターネットを活用してきたのかその経緯についていろいろとご紹介するつもりであります。ただ今回このプレゼンテーションに関しましては実はこの数日間中国そして日本で起きた動きを受けて少し内容を修正させていただきましてアジアにおける事例などもご紹介したいと思っております。で後ほど時間があればぜひこの、私どものセンターが持っておりますその国際的な視点からこのグローバルなトレンドをご紹介できればと思っております。We found that already in the mid-1980s, long before the internet, that computer technologies were being used by extremists, primarily and initially in Europe. So you can see here on the screen, anti-Turk test. This is 1986, and anti-Jewish and others celebrating Adolf Hitler, etc., using computer technologies and making copies. Remember the floppy disk? Making copies, passing them around. If there's, show you in a moment, also some of the games that were there at that time. This is a terrible hate game called KZ Manager, otherwise known as Concentration Camp Manager. That started in the high schools of Austria in the mid-1980s. A version of this game is still available on the internet. And what's interesting, and let's see if I can get this to work here. They must, oh, sorry. Just interesting here is to win, you were given a certain amount of money, of gold, and your job is to gas your victim. But if you notice, the victims here, the target, are the Turks, not Jews. さてまず80年代半ばすでにインターネットの誕生の前に我々は過激派がコンピューターというものを使って活動を展開しているということに気がつきました。まずここでお示ししております例ですけれども1986年のもので、実は反トルコ主義的な内容となっております。アンタイタークというふうに呼んでおります。で当時はまだフロッピーディスクという形でこの、ゲームですとかこういったコンテンツがどんどん増殖されいろんな人に渡されました。またこれ非常にひどいゲームでして、KZ マネージャー、すなわちコンセントレーションキャンプマネージャー、すなわち強制収容所マネージャーという名前のゲームなんです。これも80年代半ばに出てきたゲームで、オーストリアの高校で、実は、出回ったものでありました。いまだにその別のバージョンがネットで、入手可能であります。で、ここではまずこのゲームに勝つと、金がもらえる。そしてここで被害者は実はユダヤ系ではなくトルコ人であるということがわかります。At the very earliest moments, really, of the internet revolution, you had this Usenet, internet relay chats, etc. And we had, for the first time, the mass availability of bomb-making information, pipe bombs, anpho bombs, chemical warfare, sarin gas. I don't need to say anything more about that here in Tokyo, as well as a variety of extremists promoting different ideals, or in this case, making available specific information as to how to create, make bombs or make other chemical weapons, sometimes connected to hatred. This is from America Online, anti-Jewish, anti-black, etc. Sometimes, this is from Canada, about how to make a certain kind of explosive. And over here, this one, difficult perhaps for me to read, this is actually using a file of how to use military-grade explosives.
さて、このようにそれ以降もインターネットリレーチャットですとか、さまざまな手段を持って、こういった情報が今度は本当、大衆的にマスに対して提供が可能となったわけです。でそれを利用して、過激派は自分たちの考え方、理念というものを伝えようといたしました。そして、場合によっては爆弾の作り方といったような情報も提供するようになったわけです。また、その化学兵器ですとか、それからその爆破装置、そういったものの作り方、こういったものを伝えるサイトも出てきました。でここでご紹介しておりますのは AOL にありましたまさに憎悪を訴えかけるサイトで、例えばその反ユダヤ主義、反黒人主義というものが訴えられております。これはもう一つはカナダのもので、ここでも爆破装置の作り方、もう一つはやはりここでもその兵器級の爆破装置を作る、そういったファイルが示されています。So if you look up here, you see that these are examples of websites from the year 2001 of various, mostly US-based extremists. But also, if you notice, the title of our report before 9/11 is Digital Hate. On September 12th, 2001, the world changed forever, and our project also expanded from just looking at people at the margins of society, you might call the so-called lunatic fringe, to also groups who are much more committed existentially to destroying freedoms and maybe destroying our societies. さて、ここでは2001年頃のサイトをご覧いただいておりますが、ほとんどがアメリカベースの過激派のものであります。9.11 までは我々はデジタルヘイト、デジタル憎悪に対応しようとしていたわけですが、9.12 には世界が一変しておりました。で、ここではもはやその社会の端隅に追いやられた人物のみならず、実際に私どもの自由、そして社会というものを破壊しようという非常に強いコミットを持った破壊的なグループにも目を向けなければならないと考えるようになりました。This is the first hate website that was posted on the internet called stormfront.org. It's still active today. In March 1995, there was one hate site. Right now, our center, and we're just one small institution, we are monitoring ourselves close to 13,000 separate websites, news groups, blogs, and as we'll talk about, increasingly social networking outlets. さて、95年3月、これが一番最初に出てきましたいわゆる憎悪のサイトであります。当時はまだ一つしかなかった。しかし今私ども非常に小さなセンターでありながら、全世界的に1万3000に至るウェブサイトですとかニュースグループ、そしてブログ、そして昨今ではますますソーシャルネットワーキングのサイトなども見るようになっています。Just give you a quick example here of hate music, which preceded the internet, but became very popular, made a lot of money for the people who produce such music, anti-foreigner, anti-gay, anti-Jewish, anti-black, and it was a big moneymaker for the people who made the music, but more importantly for the organizers of the hate groups in the United States and Canada. It was the perfect way to get young people to give you their email addresses, to identify themselves. さて、実はネットが登場する前からいわゆるヘイトミュージック、憎悪を掲げる音楽というものは大変人気を博していたんですが、ネットの登場で非常にさらに人気を博したし、こういった音楽を作る人にとってお金儲けのチャンスが出てきた。彼らは反ユダヤ主義、そして反黒人、反同性愛者、そして反外国人を歌っているわけで、相当程度お金を儲けることができた。ですのでその音楽を作る人間のみならず、こういった米、そして米、カナダなどで憎悪グループを組織する人間にとっても素晴らしいチャンスとなりまして、若者からメールアドレスをゲットし、それを ID として使う、そういったチャンスが生まれたのです。If you look here, this is actually from the year 2000. This obviously a call for violence against who was Pope John Paul II, who was shot, obviously already. But we use this because if you look here, there is an icon with the letter W. And this was for a group called the World Church of the Creator. And the World Church of the Creator was almost totally internet-based, and it inspired young people
in the Midwest, one young person on a Friday night shot at Jews coming out of a synagogue in Chicago. He then murdered an African-American basketball coach who was jogging. And then on Sunday morning, before he killed himself, he waited outside of an Asian American church in Indiana and shot dead a Korean American as he came out of church services. さて、これも2000年の頃に出ましたその憎悪のサイトなんですけれども、ご覧の通り、前ローマ法皇、彼を殺そうと呼びかけたそういったサイトだったんです。で、ご覧の通り、実際にこのローマ法というのは1回その攻撃を受けたことがあるわけですが、ここでこのアイコンをご覧いただきますと W という文字が出ております。これは実は世界創立者協会と呼ばれているもので、ほとんどもネットベースの組織であります。で、彼らは例えば中西部の若者に呼びかけまして、ある中西部に住む若者はこれにインスピレーションを得て、金曜日にまずシナゴーグから出てくるユダヤ人をまず攻撃し殺した。これはシカゴのことです。そしてジョギングをしていたアフリカ系アメリカンのコーチを殺した。そして日曜の朝自殺する前に、今度はアジア系のアメリカ人が集まる教会の前で待ち受けて、韓国系アメリカ人を射殺した、そういった事例がありました。In a moment, I'm going to go to some of the examples here in Asia, but I think it would be useful to share some of the lessons that we learned from the internet and what the extremists in the US especially and Canada learned from their first few years of using the internet. で、アジアにおける事例をこれからご紹介しますけれども、私どもがネットで学んだいくつかの教訓をご紹介できればと思います。特に最初の数年間、ネットの展開の中、米国、そしてカナダの過激派がどのような学習効果をしたのか、そういったこともご紹介いたします。So as you know, in the United States, we do not have anti-hate laws. We have like to believe our system is based on maximum freedom of speech for the individual. で、実はアメリカにおきましては反憎悪、すなわち憎悪を取り締まる法律というものはどこにありません。やはりアメリカという社会は最大限の、その言論の自由というものを提唱しておりますから。This meant that for American-based hate groups and others who used websites coming from the United States, they could virtually attack anyone, any group with the kind of viciousness that is, to say the least, deeply troubling. したがってアメリカをベースとする憎悪グループで、そしてアメリカベースのウェブサイトを使うものであるならば、非常に気になるような形で激しくいろんな人物、そしていろんなグループを攻撃することができるんです。So we'd have to say in the first decade for the American extremists, they had the major victory of access to the mainstream of this technology, meaning also access to young people they would never be able to reach otherwise. したがって最初の10年間というもの、アメリカの過激派というのはある意味ではこの、主流ともいえる大きなテクノロジーにアクセスを得ただけで大きな勝利を収めたと言ってよろしいでありましょう。そしてこのテクノロジーの結果、本来手が届かなかった若い人へのアクセスも得たのです。But also a major failure. They failed to attract a mass movement. They never were able to generate mass support from the population, as even from their targeted group of young people. ただ大きな失敗もしております。というのは彼らは結局この自分たちの憎悪というものを大衆運動に転換することはできなかったんです。彼らがターゲット層とした若者の間ですら結局これはいわゆる大衆的な運動にはなりませんでした。This has led many of the most extreme online leaders to promote what's called the lone wolf or leaderless resistance. そこで結局この過激派の指導者層というものは今度は一匹狼的な運動を考えることになりました。This is extremely difficult challenge for police in all democracies because
You have to look not for an organized group, but for individuals who may act out without any prior warning. これは民主国家の警察にとって非常に難しい課題を投げかけることになりました。というのは彼らはその組織だったグループではなく、全く何の前触れもなく突然行動を取るかもしれない個人に対峙しなければならなくなったからです。And in 2010, this is a problem not only about extremist hate groups, but increasingly in the terrorist domain. また2010年に至っては、過激派のその憎悪グループのみならず、今度はテロリストグループというものがますます関わってきております。Okay, so we selected just a few websites. Some of them are currently active. Some are already deactivated. But we chose a few websites here in Asia as I guess, a trigger point for us to have a conversation after the formal presentation. でいくつかのアジアにおける事例をこうやってご紹介しておりますけれども、活動継続中のものもあれば、すでに活動を停止したものもあります。これが一つのきっかけとなって、後ほど質疑応答の会話の渇きになれば幸いです。And this might be a good opportunity for me to explain that our project is not limited to the topic of the hatred of Jews or of the World War II Nazi Holocaust. でまさにこの機会を捉えてぜひ申し上げたいのは、私どものグループの活動というのはただ単に例えばそのユダヤ人に対する憎しみですとか、また第二次世界大戦中のそのナチスによるホロコーストだけを対象に活動しているわけではないということ、これをぜひ申し上げたいと思います。And so that means that the issues like Islamophobia or, as we'll see in a few seconds, the extremists in different societies who are threatening others because of real or perceived grievances is a part of our overall project. したがって例えばそのイスラム教排斥主義などもそうでありますし、またさまざまな社会においていろんな過激派が活動を展開している。それは彼らが現実にあったことに対する不満だったり、ないしは彼らが思い込んで感じている不満だったり、とにかくそういった不満を持って脅威を投げかけている、そういったさまざまなグループもいる。そういった人々も私どもの活動の一部であると考えています。This would also be a good opportunity to explain that we prepare an annual CD-ROM report, and we make available these reports and updates to police, law enforcement, occasionally some intelligence groupings, and certainly in cities like Los Angeles, which have 120 or more different subcultures representing countries all over the globe. It means that police who deal with hate crimes or tensions between communities have to have some knowledge of some of the flashpoints that occur around the world. で私ども実は毎年常にその報告を CD-ROM にまとめて提供させていただいております。でこのアップデートというものを各国の警察当局、そして場合によっては情報当局などにも提供しておりますし、また全世界のサブカルチャー120以上が集まっておりますロサンゼルスのような市の当局にも提供しております。こういった環境では当然警察というのはさまざまな異なるコミュニティの間のその対立点というものもちゃんと分からなければならない。そういった意味ではその知識を提供させていただいているということです。Usually when we refer to the term cyber war or cyber warfare, we think about hacking into bank systems or electrical grids or other basic infrastructure issues of a society, and that's absolutely the case, that is true. But we look at a different aspect of cyber war, and which is you have usually young people who are looking to hack the sites of their enemies. So you have it very often across the Middle East. You have it occasionally right here in this particular neighborhood, in which, again, primarily a youthful culture is being urged to go after or attack
their enemy, quote unquote, or those who refuse to acknowledge the wrongs that were done to their society, to go and to be very aggressive here, to be aggressive online, but I think also to increase the level of emotion and, frankly, very often the level of hatred. さて、よくサイバー戦争という言葉が利用されますけれども、通常は例えば銀行だとか、ないしは送電網だとか、その社会のインフラに関わる部分にハッキングをするというふうに思われがちであります。しかし、ここで私はサイバー戦争の別の側面について触れたいと思います。すなわち非常に若い人たちが自分たちが考えるところの敵のサイトに攻撃をかける、そういった戦争であります。中東でもそういったことはありますし、この地域、この周辺の地域でもあるわけです。非常に若い文化というものがターゲットとなり、例えばその彼らが想定するその、敵への攻撃を仕掛けようとするわけです。場合によっては自分たちに対して過ちが犯された、それに対する謝罪がないということで、それに対するフラストというものをためてオンラインで非常にアグレッシブに攻撃をする。場合によっては感情を高め、それが憎悪につながるということがあります。So, obviously, issues relating to comfort women, the Nanking massacre, there's no need to really go into any detail with this gathering. Everyone knows the flashpoint, the emotional flashpoint issues in the region that are used by interest groups and extremists on, in various locations. でここでは例えば事例として、慰安婦のケースですとか、それからその南京の虐殺、ここにおられる皆様に対しては別にご説明する必要がないかと思いますが、こういった件がありますと、こういったものが一つのきっかけとなって、過激派等の活動に悪用されてしまう、そういったことがあります。So here you have a group which is involved. I think the chairman for the event even told me before that I think taking a page from other groups in the United States and in Canada and elsewhere, in which using the internet to sort of build a power base, by the way, real or perceived. And we heard about this organization, I did, one morning when I read the New York Times article about a demonstration in front of a kindergarten with little Japanese Korean kids being screamed at and hiding underneath a table. When those kinds of incidents take place, and it's clearly has a link to the internet, sooner or later, usually sooner, someone, sometimes from Tokyo, sometimes from anywhere else in the world, will send us the link and have us take a look. でこのグループは在特会と呼ばれているグループで、実はこのグループのトップの方と一度お話をしたことがあります。でおそらく彼は、アメリカやカナダなどで似たようなグループがあるのを見て、おそらくネットを使って自分たちの権力基盤というものを獲得しようとしたんだと思います。それは仮想のものかもしれないし、実際のものかもしれませんが、いずれにしても、このグループのことについて私はニューヨークタイムズの記事を読んで初めて知りました。というのは、実はそのコリア系のその子どもたちが通う幼稚園の前で彼らはデモンストレーションをして、子どもたちを怖がらせて、子どもたちはテーブルの下に隠れたという記事だったんですね。なのでそういった活動、事件などが明らかになると、その活動のサイトなどを、またリンクなどを我々に対して教えてくれるという活動が行われています。So it's very interesting. Before the internet came along, people who are in favor of maximum freedom of speech say, you know what, the best answer to hate speech is more speech. But on the internet, sometimes that's reflected in debates on blogs and exchanges of ideas. Other times, these kinds of postings or availability for postings are simply used to increase the level not of discussion or debate, but the level of emotion and hatred. で実はこういったネットの発展の前、多くの人々はこういったいろんな憎悪に対して、憎悪に基づいた事件に対しては、それならばもっとより大きな言論の自由で対応するべきであると、すなわち言論で対抗しようとしたわけですね。なので結局ネットが発展すると、今度はブログだとかいろんなサイトでのディベートを彼らは試みようとするわけですが、結局、せっかくそういった意見を掲載してディベートをやろうと思っても、結局そういったサイトでもそのディベートが深まるというよりは、ただ単に感情が深まる、感情が再燃すると、そういったことにとどまってしまうんです。Well, this particular website, which I'm pleased to report, I think, is no longer operational,
but give a good example, I believe, of not only talking, in this case, to people in Korea, but also looking to communicate to young Koreans in places like Los Angeles, California, with very large Korean and Korean American populations. And you don't really need to go much further than the actual address to know at what level of dialogue such individuals are interested in. でもこの URL アドレスをご覧いただければはっきり言ってこういった人物がどの程度ちゃんとした対話に関心があるのかもよくわかると思うんですが、このサイトは幸いなことにもはや、もう解消されています。でもこれは韓国のみならず、例えばその韓国コミュニティが非常に大きなロサンゼルスに住むコリアンなどを対象としたものとなっております。I just went through a few other sites in China. This one is another Korean site. It's modeled after the Nazi Party of Adolf Hitler. It's an interesting sidebar discussion about certain societies in Asia, including India, including South Korea. The elements of the population simply identifying Hitler as a strong leader, a very good organizer, not at all dealing with the fact that he was a perpetrator of genocide and led to the death of tens of millions of people. And again, also resonating with people, with the groups that themselves are quite extreme, that are extreme nationalists and looking for role models or in other cultures to justify and inspire their own following. でこれは中国等でもいろんなサイトを見まして、今度は韓国にかかるものなんですが、実は、非常に興味深い、テーマとなっております。すなわち彼らは例えばそのアジアのいくつかの社会、インドや韓国を含めいろんな社会に対していろいろと発言をしているわけなんですけれども、ここでは実は、ヒットラーが非常に強力なリーダーであったと、組織力に長けていたということを叩いているんですね。でヒットラー自身がそのジェノサイドを引き起こした何千万という単位の人々が死んだということについては一切触れていないサイトであるわけです。で、自ら非常にナショナリストな過激的な思想を持つグループが大いに共感すると、おそらく自分たち自身が何かやり遂げたい、運動の一つの、ロールモデルをここで見出したと考えたんでしょう。There continue to be many websites, including here in Japan, that promote the debunked concepts in the book called The Protocols of the Elders of Zion. The only good thing I can say about that book is that it's what originally brought me to Japan in 1985. And so I can say there's a silver lining for me because I've had the opportunity to get to know many people here in Japan over the last 25 years. But here we see in a blog the conspiracies about the Jewish people presented as fact. We've just translated for the use of people like myself here. On this blog, if you look at the second paragraph, Holocaust enemy of the Jewish leaders, Adolf Hitler was in fact Jewish. And it goes into later on, George W. Bush's grandfather was Hitler's sponsor, et cetera, et cetera, et cetera. And then also at Amazon.co.jp, you have still many of these kinds of books, all of which come back to the same concept of secret Jewish conspiracy, exaggerated notions of Jewish power, whatever is going wrong in society, the end's too strong, the end is too weak. Don't worry, you can always blame the Zionists or the Jews. Who they are, what they are, not important. It's the significant other who's never really ever understood and continues to be a bestseller. These are some of the books I used to return from Japan with, especially in the early 90s. I'm happy to report, I want to confirm it here again, that back in the early 1990s, when we used to go into the most of the main chains of the bookstores here in Tokyo, it was about a 15-to-1 ratio of these rip-offs of the protocols versus legitimate historical works. Today, I think the percentage is about reversed, meaning if you still want to find hateful books, you'll find them, either online or you'll find them occasionally in a bookstore.
but now there have been a significant number of important books, of historic books about Jews, Judaism, Israel that are available, and also many books written by Japanese authors themselves. So I want to make clear that while we still have the problem, and will continue to have it, the percentages now, I think if a person who wants to learn about Jews has available some very, very authentic, powerful, and legitimate historic works. さて日本にも実はさまざまなそういう事例があるわけで、そもそも私が初めて日本に参りましたのは1985年、ここでは実はその正当なそのユダヤの本というものが非常に誤った形でその使われてしまった、そういった事態があったがために私は日本に参りました。でもそれ以降本当にさまざまな方と出会うことができたというふうに思っております。で例えばですね、ここのブログなどご覧いただければ、アドルフ・ヒトラーは実はユダヤ人だったとか、そのブッシュ大統領のおじいさんは実はヒトラーのスポンサーだったとか、そういったようなことを訴えるブログもあったりするし、また Amazon.co.jp などを見ると、やはりそのユダヤ人によりますその陰謀だとか秘密結社だとか、いかにその信じられないほど巨大な強力な権力を持ったか、そういったようなことを訴える本がまたあるわけであります。でまた何か社会で問題がある、円高になった、円安になった、これは全てユダヤ人のせいなんだと、ユダヤ人が何であり何を表すものか、そういったことを全く検討せず、とにかくユダヤ人のせいだと訴える本が出回っておりました。で90年代であればですね、ここでご紹介いたしましたけれども、実はその正当なそのユダヤの教えというものを全く誤った形で本当に悪い形で使った本が正当な本に対して15対1の割合だったと思います。しかしながらそれ以降、今は状況は逆転しておりまして、今は今度はその正当なそのユダヤの教え、また日本人の方々が書いたちゃんとした本の比率が15対1と逆転したというふうに思っております。なので問題はまだもちろんあるわけでありますけれども、正当で本当に強力なしっかりとした内容の本が出回っているということもぜひ訴えたいと思います。Just quickly to point out here at Amazon.jp, there's, I'm sure, still doing a brisk sales of the Protocols of Zion in paperback, but also, I think where it really gets outrageous is that they're actually promoting other hate books. And here you have a book called Curse of Canaan, the Jewish Parasite, by one of our era's most, I would say, vicious Jew haters, a man named Eustace Mullins, whose books are available in, his various books are available here in Japan. And Amazon.com is choosing to, continue to cash in on this phenomenon. さてここでご覧いただいておりますのが、やはりそのプロトコル・オブ・ザイオンというタイトルの本で、その Amazon でもいまだにそのハードバッグで、ペーパーバッグで提供されているわけです。またもう一つ、その寄生虫ユダヤ人という副題のもと書かれましたカノンの呪文、カノンの呪いという本、これも実は像を歌う本であるわけですけども、これもいまだに Amazon で扱われていると。したがって Amazon はそういったその像を歌うことで、まだまだ本で稼いでいるということなんです。So if you thought that the aging and ill leader of North Korea had big problems before, here he's identified as actually being one of the key secret Zionists of the world on this particular website here from Japan. So you heard it first. If you somehow missed this website, and again, for 99.9% of the people seeing this material, you can see prima facie it's just a joke. But we also know we live in a world today where just a few people who are inspired or moved or transformed by such threats of this unknown evil known as the Jew can be inspired to act out. And so I think you can see that Osama bin Laden is right above there, and at least on this website, everybody who anyone is worried about has a Star of David right across their real or imagined across their forehead. でこのサイトなんですけれども、なんと北朝鮮のキム・ジョンイルが、
シオニストとして、描写されている、そういったサイトなんです。そういったサイトとなっております。実はこれは日本のサイトなんですけれども、でこういったサイトをご覧になった方々 99.9% の方は、これ冗談だろうと受け止めると思うんですが、でも中にはこういったものを見てインスピレーションを得て、本当に何かその大きく変わってしまう、そして実際に行動に移そうとする、そういった人も中にはいるわけです。ちなみにここではビンラディン、また世界の人々が懸念する多くの人々が実はシオニストであると、そしてダビデの星がその額にあるというような描写がされています。Well, I think we're going to leave these, what are generally speaking, last few examples of fringe groups. But you see also that even issues relating to the authenticity of the Nazi Holocaust often intersect here in Asia in the debates over what transpired in the Asia-Pacific theater in the 1930s and 40s. So sooner or later, the deniers of history from Germany or California or Tokyo, if they didn't know about each other before, they just have to go to Google, put in a term, push a button, and they have their new alliance. That's the way the world works today. でいくつかの事例を最後にご紹介したいというふうに思っております。で、ここでご紹介しておりますのはやはり、いわゆるフリンジ、本当に端の方にありますそのフリンジグループと言われるようなものなんですけれども、彼ら、そういった彼らの活動もあるということなんです。で、またそのホロコーストが本当にあったのかというその正当性を問う、そういった論調が一部あるわけでありますが、そういったことを唱えている人々というものは、例えば30年代40年代でアジア太平洋で起きたこと、今やリンクされつつあるということなんです。すなわちドイツだとかロサンゼルス、東京だとか、その歴史について何か特定の考えを持った人物はいずれ、例えばただ単に Google に言葉を簡単に入力するだけで、今度は新たな連盟ができる、同盟ができるということになってしまうんです。今我々が住んでおります時代はそういった時代なんです。The end of the Soviet Empire brought the end of state-sponsored anti-Semitism and launched a new era of greater personal freedom, including freedom of expression, which meant long repressed classic Russian anti-Semitism also had a chance to find its way into books and novels and also on the internet. また、ソ連が崩壊してから、実際にその国家が主導する、なしは国家が支援する反ユダヤ主義的な運動というものは、今は止まっております。しかしながら、より大きな個人の表現の自由というものが約束されますと、今まで抑圧されてきましたロシアの、その生来の反ユダヤ主義というものがまた頭を上げている。そして今度はそれが本という形で、ないしはノベル、小説という形で姿を現しています。So the internet has been you might call an incubator for old conspiratorial ideas, and for some ideas that are considered to have been fringe, and in the case of Germany, the denial of the Nazi Holocaust even against the law. さて、結局そのインターネットというものが、こういった活動の言うなればインキュベーターの役割を果たしてしまったということだと思います。そしてそのフリンジにいた、本当に端の方にいたグループもネットを活用するようになったと。でただそのドイツでは、そのホロコーストを否認するということ、否定するということは、違法となっております。So we have here a website that gives you an example of what happens when a government, a state, co-opts or embraces one of these hateful ideas. I talk specifically about the regime in Tehran, and here is an example of a website that has their support, in which they celebrate through cartoons, political cartoons, the denial of the Nazi Holocaust and the denial of the suffering of the martyrdom of the 6 million Jews who were murdered there.
で、ここでご紹介しておりますのは、例えば国家がある一定の国家がこのようなその像に満ちた理念を受け入れるとどうなるかということを示す例であります。でここでは実はその漫画という形でですね、そのナチスによるホロコーストを否定している、そういった内容となっております。ここではその600万人とも言われるユダヤ人が命を落としたということを全く無視してホロコーストが起きたということを否定している、そういった内容の漫画です。This particular phenomenon of using the political cartoons, of course, came about as a result of the controversy of the Muhammad cartoons in Europe, and the government of Iran actually sponsored a contest in which money was paid for the best cartoon denying the Holocaust. There was an exhibit in Tehran and fully backed by the government. These are some of the quote-unquote best of the worst horrible attacks on the victims of the Holocaust. でおそらくこういったその政治的に国家が乗り出してこういったその、風刺的な漫画というものを後押しするようになった一因はおそらくヨーロッパで見られましたムハマドを扱ったその漫画があったから、それに対応する対応であるとも言われております。で実はイラン政府は賞金を出してコンテストを行いまして、最も優れたそのホロコーストを否認する漫画に対して賞金をあげるというようなことをやったんですね。なのでそのホロコーストを否定するという悲惨な内容という、最悪の内容でありますけれども、その中から最も最悪のものを選んでこうなったわけです。By the way, this is the same regime that accuses the state of Israel of being Nazis. So there was no Holocaust, but the Israelis are today's Nazis. The same, coming out of the same propaganda machine. ちなみにこのイランという国はですね、イスラエル国家というものを非常に非難している。そしてイスラエルこそが今日のナチスだというふうに非難しているわけです。彼らはホロコーストを否定しながら、実はイスラエルが今日のナチスだということを言い張っているんです。So switching to the United States, this is from a blog called The Day of the Rope. There was a book written in the 1980s called the Turner Diaries. That book was used by the perpetrators of the Oklahoma City bombing, exactly to the kind of truck, what kind of bomb material was used. The only difference, the book talked about an attack on an FBI building in Detroit. The actual attack took place in Oklahoma City. さてここではアメリカのサイトをご覧いただいております。タイトルは Day of the Rope というんですけれども、実は80年代にターナーダイアリーズと呼ばれるある本がありました。でこれが元となってオクラホマシティにおける爆弾事件が起きたわけです。でここで例えばどういったトラックを使うか、どういった爆弾を使うべきかということをすべてこの本をそのまま真似たと。唯一違うのは本の中でターゲットは FBI のデトロイトにおける FBI の建物だったのが、実際にオクラホマシティのその爆破ではオクラホマシティのFBI の建物が対象となりました。The Day of the Rope is a chapter in which it talks about a race war in the United States, culminating in the Day of the Rope when blacks and Jews are hung from the lampposts in all the cities in the United States. That is the title of the book, and so this term Day of the Rope obviously is a key for racists to be able to come to this site, and obviously in a time when we have an African American president, these kinds of postings are, to say the least, of considerable concern. で実はこの本の中である一つの章がありまして、アメリカにおける人種戦争というものを提唱している。でその中で、ユダヤ系、そして、アフリカンアメリカンを全部ですね、全米中の、その街頭から、吊るし上げようと、そういったことを歌っている。だからこそ Day of the Rope というタイトルがついたわけです。でまさにこの Day of the Rope という言葉がキーワードとなって、その、人種差別主義的な人々がここにアクセスすることができる。今アメリカの大統領はアフリカンアメリカンでありますけれども、そういった時代に起きながらこういったサイトがあるということ非常に気になります。So just quickly here before we go on,
This blog is called Day of the Rope, a resource for white people until we bring about the Day of the Rope. This would be a very strong example of freedom of speech in the United States, but it obviously straddles what would be considered to be a threat against one or two groups, ethnic groups, race groups in the United States. でこのブログのタイトルは Day of the Rope ということで、その実際に Day of the Rope、こういった人々を吊るし上げることができる日まで、白人はこれを糧としてくださいという副題がついています。アメリカのその自由の、表現の自由の度合いというものがこれでわかるかと思いますが、それと同時にやはり特定の民族、特定の人種に対して、脅威を巻き起こしているということはご理解いただけるかと思います。So only have a few more minutes. Let me quickly go over to the social networking. I showed you very quickly a few of the examples on MySpace, and this is Orkut, which is a pretty well-known social networking site that's very popular in Asia and the Middle East. It's owned by Google. Those of you may recall that during the Twitter revolution in Tehran, you had the militias going out on these motorcycles, and they would beat the demonstrators. This is an Orkut group that supports the Bajis. This is the militia that helped to physically beat down the will of the Iranian people. And again, the regime is quite resilient in Tehran. And when they saw how successfully the proponents of freedom used the different internet technologies, they began to also populate the same technologies. ではソーシャルネットワーキングサイトにおける動きということで最後にご紹介します。マイスペースもそうですし、ここでご紹介しておりますのはオルクットという名前の非常に最近人気が出ているソーシャルネットワーキングサイトなんですが、Google がスポンサーしているものでアジア中近東で人気を博しております。実はTwitter の革命が起きた頃、テヘランでは多くのイラン人がそのデモンストレーションのためにその街に出たと。で実はこのサイトはバジという民兵組織が実はサポートしているサイトなんです。で彼らはそのデモンストレーションを行ってイラン人を暴力で抑えた、そういった民兵組織だったわけです。でテヘランの政権は大変ある意味ではその知恵があり、その表現の自由を唱える人々がいかに成功裏にこういったネットを使っているかということを知り、今度は自分たちのメッセージを伝えるために同じくこのテクノロジーを使うようになったんです。So Facebook, as you know, has over 500 million separate users around the globe. It's the largest neighborhood ever conceived of on the planet. And we are in constant touch with the people of Facebook. We meet with them on a regular basis. And recently they took down the page. You'll excuse my English. I'm a rabbi, I shouldn't be saying it, but it said, "Fuck Islam." It was removed, rightfully so. We wrote a letter to Facebook congratulating them for removing this page and asking them to remove this site, this site, this site, and this site in order to be fair. で実はFacebook というのは5億人のユーザーがいると言われており、世界最大のご近所さん的なものとなっています。で実は Facebook の方々とは定期的に会談をしておりまして、この言葉使いたくないんですが、ファックイスラエルというタイトルのついたページをとにかく、削除してくださりお願いいたしまして、で彼らは、それ削除してくれました。なのでそれを称えるレターを我々は送信いたしまして、さらにこういったサイトも同じくやはりフェアでありたいと思いましたので、こういったサイトも同じく削除していただくようお願いいたしました。So I have to report to you what their response was. They said, "Thank you very much for pointing out the uneven balance of our decision making," and they restored the anti-Islam website as opposed to removing the others. で我々はその反ユダヤ主義サイトを削除してくださったことについてお礼を言いたかった。でそれとバランスを取るためにそれ以外にもいろんなサイトがあるのでそれも削除してくださいということでお礼の手紙を送ったところ、なんと Facebook はそのご指摘ありがとうございました。確かに公平性を保つためにそれならばということで、結局我々が削除を申し出たその反ユダヤ主義のサイトを彼らは復活させてしまったんです。
Japan was one of the first societies to confront bullying as a social phenomenon among young people. This Facebook posting started as a joke based on a TV show called South Park, where it said you should attack kids with red hair. Well, there were young people who read it, thought it was a good idea, and actually went out in the United States and Canada and attacked kids who had redheads. さて、ここではまたいくつかの事例をご紹介できればというふうに思いますけれども、日本というのはいじめ問題に初めて直面した先進国の一つだというふうに思います。で、実はここでご紹介しておりますのは、Facebook のある、ブログで、最初は冗談だとみんな思ったと思うんですが、実はそのアニメのサウスパークというアニメ、番組がありまして、そこでは赤毛の子供を、攻撃しようという趣旨の、その発言をしたんですね。で、それを受けてアメリカとカナダのいくつかのところでは実際に赤毛の子供たちが攻撃を受ける、いじめられる、そういった事例が発生しました。So in the last few weeks, there has been a spate of Kill a Jew Day, Kill a Jew Month, etc. Those sites were removed by Facebook as soon as we identified, and they're struggling to keep repeat offenders from coming back online. で、昨今では例えばキル・ジュアで1日1人ユダヤ人殺そう、1ヶ月に1人はユダヤ人殺そうというタイトルのサイトがたくさん出てきたと。そこでFacebook なども一生懸命それを削除するべく努力をしているんですが、なんとかその再犯を行うものを削除するべく彼らも苦労しているようです。I just went past a few websites. I know that people of Japan were very concerned when the earthquake hit in Haiti.And one of the great achievements, humanitarian achievements, besides the billions of dollars that internet users gave over for relief within 48 hours of the event, was also the fact that the state of Israel was able to set up a field hospital and save about 1,100 people. And they were able to set up this military operation long before, unfortunately, other nations were able to do so.That did not stop anti-Semites from saying, what was going on in those tents was not saving lives, but they were using the body parts to sell the body parts worldwide. This also made the internet. So it's an update of the medieval lie, of the blood libel, updated on the internet. Here we have also a case here in Serbia, a Facebook,whose title means death to gays. And of course, once we brought it to their attention, it was removed. で、ハイチの地震については皆様大変ご関心があり、またいろいろとご心配されたかと思います。で、本当に素晴らしいのは、ネットのユーザーがたった48時間の間にまさに何十億ドルという単位の人道支援の、その寄付をネットを通して行ったということ、これは素晴らしかったと思います。またイスラエルは国として、1100名の人間を救うことができたその現場での、その病院体制を直ちに構築したんです。他の国々が立ち上げる前に軍事作戦として我々は病院というものを現地に建てることができた。しかしながらそのようなことにもかかわらず、ネットではイスラエルはテントの中で何をしているかといえば、人命を救うのではなく、そうではなく人体実験だと、ないしはその人間の体の売買をしているんだというようなことが、まやかしがネットでまた出回ってしまったと。まるでその中世のその迷信というものがまた今蘇ってきたようです。またここでご紹介しておりますのは、やはりセルビアにおけるFacebook のサイトで、ここでもユダヤ人に対するその死を呼びかけたもので削除をお願いいたしました。I just showed you also a YouTube site which showed the burning of the Quran. And now coming back to Australasia, if you will, here is an example of cyber jihad from Indonesia. The location of the website is in the States. The owner of the site is in Indonesia. You don't have to be able to read Indonesian to see the devastating nature of this visual. で、それに加えて、また、
コーランを燃やす、そういった内容の YouTube の動画もご紹介いたしました。またオーストラリアに、この地域にまた戻ってまいりまして、ここでは実はそのサイバージハードというものをご紹介しています。で、サイトはアメリカにあるんですが、オーナーはインドネシアということで、別にこの言葉が読めなくても、この画像を見るだけでいかに恐ろしいことが行われているかご理解いただけるかと思います。Just going to take 3 more minutes. This is a MySpace used by Jihad Jain. We had a spate in the last few months of, I talked before about the lone wolf or the leaderless resistance, individuals who seemingly were operating on their own, the Fort Hood shooter, the Fort Hood massacre. In each of these cases, there is a profound usage and link to the internet, and in many of these cases, it also linked to the imam in Yemen, who was promoting exactly this kind of behavior. So we went from looking at marginalized extremists in the US, hate groups, who talk a lot and thankfully don't often act out, to using the same approach of the lone wolf, of encouraging one person to go out on their own, being utilized by Al-Qaeda and its affiliates. さて、ここでご紹介しておりますのは、そのジハッド・ジェーンという名前の、その人物で、何が起きたか、これはそのマイスペースで見つけたものなんです。で、ここでは先ほどご紹介したように、その一匹狼、すなわちリーダーなきその抵抗運動に関わっている人物でした。で、彼らは実は個人で動くんですけれども、そういった個人がいろんなその、大虐殺を起こしていると。で、実は彼らはネットでいろいろとつながっていて、イエメンの、イマムという宗教指導者とつながりがあるということも分かっています。なので我々は、例えばその、実際にアメリカにいますような過激派のグループというところから、同じアプローチを持ってその一匹狼的に動いているそういった人物も、追跡するようになりました。彼らはアルカイダなどによって実は、活用されています。Okay, if you don't know what Flickr is, ask your children or grandchildren. And these are suggested wallpaper background on the mostly, as you can see, for young people. でフリッカー、皆様ご存知なかったらどうぞお孫さんに聞いてみてください。今ご紹介したのはそのパソコンの壁紙に使うようなコンテンツです。These are the 3 people executed for the first bombing in Bali. でバリの第1回目の爆破攻撃の際に亡くなった死んだ3人の犯人です。Our noble jihad. And finally, I call this young man the smiling face of Islamist terrorism, also from Indonesia. A really good-looking young man. He had a number of Facebook pages, really knew how to use the social networking, Facebook, Twitter, raised a lot of money for his cause, but most people weren't aware that his cause was this. He was the person, the paymaster, for the second suicide bombing at the Marriott Hotel in Jakarta. The money for that attack was raised on Facebook. で私は彼を、過激イスラム主義者の、笑顔というふうに呼んでおりますけれども、彼もそのインドネシアの人間で、実は非常に、ルクスはいいそういった人物です。で、Facebook にも何枚もページを持っておりました。で、やはり Twitter ですとか、それから Facebook、そういったそのソーシャルネットワーキングサイトを通してこの人物は資金集めを行っていた。ところがその資金集めの目的、大義が何だったかは誰も分からなかったんですが、実はこれだったんです。すなわちジャカルタで起きました2回目の、その自爆、攻撃、マリオットホテルを対象としたその、攻撃、その資金集めに使われたのがソーシャルネットワーキングサイトだったんです。And just finally, a few visual examples of the detailed how to be an effective terrorist that's available throughout the internet. そして最後にご紹介しますのがインターネットの世界で見られます、どうやったら効果的なテロリストになれるかというハウツーものの例です。Thank you, Mr. Chairman. どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それでは質疑応答に移りたいと思いますが、ご質問がある方は挙手の上、所属お名前を名乗ってください。
Thank you. We'd like to take your questions now. If you have any questions, please raise your hand, and if you could kindly identify yourself, please. Thank you. はい、じゃあ朝日新聞の石井と申します。いろいろ興味深い活動をご紹介いただいてありがとうございます。これに関係するかどうかわからないんですが、最近の、ヘイトクライムとの絡みで、2つほどお聞きしたいと思うんですけれども、一つはですね、9.11 のそのサイトのそばにモスクを作る計画ということで、かなりニューヨークでいろんな議論があったというふうに理解しているんですけれども、この問題についてセンターの方で何か対応というかですね、見解というか行動というか、そういったものがあるかないかということが一つ。それから2つ目はですね、これ歴史認識とも絡むかもしれないんですけれども、そのアメリカにおいて、原爆投下というものに対してですね、正当化するという意見というのはいまだに根強いと思うんですけれども、オバマ政権が核廃絶を目指す中で、そういったもの、歴史認識についてですね、どういうふうに相互理解を深めていったらいいのかと、そのあたりについて個人的な見解でもセンターの見解でもいいので、お伺いできればと思います。Thank you very much. My name is Ishai from Asahi Shimbun newspaper, and thank you very much for sharing with us some of your recent activities. I would like to raise the following two questions, if I may, in the context of the increasing hate crime these days. The first question. As you know, recently there has been a very hot debate in New York about establishing a mosque near the site of 9/11. Has the center, has your center provided any particular views, comments, or responses, or do you intend to take any actions about this particular matter? That's my first question. Thank you. Let me answer the first question first. It's our institution. Basically, through our dean and founder, Rabbi Marvin Heyer, in a statement, and which obviously I concur with, has said the following. The site of the 9/11 attacks is the largest killing field in the history of the United States. And therefore, it is our belief that the feelings of the majority of the families of the victims are paramount. If they feel that the building of a mosque at this location would be okay, then we should heed their advice. If, on the other hand, they feel it should be moved to another venue, then it should. This is not a legal question. There is no doubt that legally there's, I don't think, any legal avenue blocking the construction of the mosque, but it's really one of sensitivity and ethics. And since the people behind this project are promoting interfaith dialogue, we feel they should spend the effort, should have spent it before, but it's not too late, spend the effort to communicate with all of the families directly, and hopefully at the other end we'll come out with a more positive result. まず最初のご質問にお答えできればというふうに思います。まず私、この点につきましては、私どもノーセンターのマービン・ハイヤー館長がすでにステートメントを出しておりまして、私も当然のことながらその内容に賛同するものであります。で、その館長のステートメントの中ではこういったことを指摘しております。まず9.11 の攻撃のサイトというのはアメリカにおける最大のキリングフィールドであったということです。なので、まずその被害者、攻撃の被害者の家族の方々の気持ちを最も重要視するべきではないかと考えております。なので、もしもその遺族や家族の関係者の方々が場所にモスクを建てることについて特に問題意識がなければ、それは彼らの考え方を尊重するべきであるというふうに思います。しかしながら、もしもその家族の方々の大多数が別の場所に移
してほしいという意向をお持ちであるならば、それはそれをやはり尊重するべきではないかというふうに考えています。すなわちこれはもはや法的な問題ということではないと思うのです。おそらく法的にはあの場所にモスクを建てることを防ぐ何か手段があるとは思えません。結局この問題はその感性、センシティビティの問題、そして倫理の問題になろうかというふうに思います。そもそもあのプロジェクトの担当している人々は、異なる宗教間の対話を促進するという立場の方々でありますので、本来ならばこの前に努力をしていただきたかったと思いますが、今でも十分時間はあると思うので、とにかくすべての家族の方々とぜひ話し合っていただきたいと、直接話し合っていただきたいと、そうすることでより前向きな結果が出ることを私どもは期待しております。May I go on to the second question? Just before, I want to also add that a few weeks before this controversy, there was an announcement made by a church in Florida that they were planning, the head of the church was planning to burn the Quran on 9/11. And our center was one of the first to condemn it. As Jews, we know about the burning of holy books. And secondly, we pointed out from a practical point of view that such an action would be a perfect recruitment tool for Al-Qaeda and other terrorist groups. And these two issues converged. Sometimes these things happen. They converged into one very complicated and enormously emotional controversy, which has not yet been resolved. もう一つ付け加えさせていただきますと、実はそのモスクを建てるということが発表されて数週間後、フロリダのある教会の牧師さんが 9.11 にコーランを燃やすというイベントをするということを発表いたしました。で、その発表があった段階で私どものセンターは一番最初にそのような行為、そのような計画について非難をしたわけです。というのはまずユダヤ人としてその聖なるその経典が燃やされるということについての思いはよく分かっておりますし、また2つ目により実務的な問題から言えば、もしもそのような行動が取られてしまうならば、おそらくアルカイダだとかないしはテロリストたちにとっては格好の採用といいますか、その人集めのきっかけになってしまうと思ったんです。で、時折そういったことがあるわけですが、こういった2つの大きな問題というものが合体してしまうと、そしてなかなか解決が難しい非常に大きな感情的な問題になってしまうということを我々は危惧いたしました。Okay. Question two. Yes. では2つ目の質問です。Then I'll go on to the second question. The second question was in relation to the recognition of historical events or how one views history. We understand that in the United States, there is still a very there is still a very large percentage of people who believe that the nuclear bomb was right, or it was legitimate. And however, Mr. Obama is now pursuing a world without nuclear weapons. So that being the case, perhaps in your personal capacity or perhaps in your capacity as the associate dean of this center, in this context, how do you believe we'll be able to foster mutual recognition and mutual understanding? It's one of the most important questions that I think honest people have to confront almost on a daily basis. It's a question that continues to come up in all of my private and public discussions, including earlier today at a certain embassy. Let me start, since I also know how to read Hebrew, which is from right to left. Let me start from the end and work backwards. では2つ目の質問にお答えしたいと思います。これはやはりその実直な人間として日々やはり直面しなければならない一つの問題であると思っております。また私自身その詩人として、またその公の立場の人間として、いろいろと常に向き合っている問題であると。そして実も今朝ある大使館でそういった問題に向き合ってきたわけですが、で私ヘブライ語が読めまして、右から左読むことができますので、まずその一番最近のところから始めて、その逆に歴史を遡りたいと思います。Certainly, I would not criticize President Obama for talking about a nuclear-free world because it goes back really to the Hebrew prophets of the Bible at a time
It talks when we will beat our swords into plowshares. So the vision, the hope for the future is one we would all hope we can embrace someday. まず、核なき世界を謳ったオバマ大統領を非難するということはできないと思います。そもそもそのヘブライの世界でも、その昔預言者がいずれ我々は、その剣を、桑に、変えていこうということを昔歌ったわけですから、なので当然のことながらそういった理念をいつかは実現できればいいというふうに我々も思います。Unfortunately, we live in a world today where the actions of the North Korean leaders, rather than the words of the American president, have the greatest influence on this question. ただ残念ながら我々が今住んでいる世界というのはアメリカの大統領ではなく北朝鮮の指導者の発言の方がこの問題に関してより大きな影響力を与えている、そういった世界なんです。I am a member of the North Korean Freedom Coalition, and I have debriefed North Koreans who operated gas chambers using political prisoners in the 70s, 80s, and 90s. で私自身実は、北朝鮮、自由連盟というものに参加しております。で70年代から90年代に至るまで、政治犯などをその収容所に置いてそのガス室に、送り込んで殺したそういった北朝鮮の、人間とも話したことがあります。The North Korean regime is perhaps the most dangerous regime on the planet today, having learned perhaps taken some of the worst lessons from both Stalin and Hitler. 今地球上において最も危険な政権が北朝鮮の政権かもしれません。で彼らはもしかしたらスターリンそしてヒトラーの最も最悪な部分を学び取ってしまったのかもしれません。So I would think that right now that the majority of the Japanese people, whatever their political orientation may be, are relieved that you have a nuclear power United States that can have its umbrella extend over the region right up to the 38th parallel. したがって、その政治的な信念、考え方は別として、おそらく現時点であれば、過半数の日本人の方々が、その核保有国であるアメリカの傘のもとに置かれていることで、それを安心を得ているというのもあるのではないでしょうか。そしてその傘が38度線のところまで至っているということで、安心を得ている、そういった面もあると思います。As far as the historic issue of the decision to use the atomic bomb, it's a very difficult question, one which I don't think there's an easy answer, except to say the following. I think we all have a moral obligation to identify with the suffering of the innocent people who were killed as a result of the atomic blasts. で、その、原爆を落とすに至ったその歴史的な、原爆を落とすという判断に至ったその歴史的な、その評価についてでありますが、これについてはやはり、その簡単に答えが見出せるという問題ではないというふうに思います。ただやはりこの原爆のために命を失ったないしは被害を受けた、その、無垢の市民の方々に対して当然彼らの、その苦痛に対して共感をするという道徳的な義務感は皆になっていると思います。Well, at the same time, being more honest in looking at the reasons as to what led up to that very draconian decision. またそれと同時に、どうしてあのようなその判断に至ったのかというそのプロセスもやはり、その詳細に、見るという必要があると思います。Let me add a personal note. On August 15th, 1995, it was the 50th anniversary of the end of the Asia-Pacific War. 少し個人的なお話をさせていただきます。ちょうど、アジア太平洋における戦線が終わりを迎えました50周年、すなわち1995年の8月15日のことです。
the Simon Wiesenthal Center opened our Holocaust exhibition called Courage to Remember at the Hiroshima Peace Museum. 実はその日、サイモン・ヴィーセンタールセンターはその広島、その記念館におきまして、資料記念館におきまして、記憶する勇気というタイトルのホロコーストのエキシビション展示を行ったんです。I had a most humbling experience when I was accompanied by an official of the museum through the official exhibition of showing what happened that terrible day in Hiroshima. でその展示会が行われたということで、その記念館の方々にご案内をいただきまして、あの日に一体何が起きたのかというさまざまな資料を拝見して大変強い感銘を受けました。When we paused at one of the worst, the photos showing the burn victims who were still alive, I asked this individual whether or not the the leaders of Imperial Japan received these photographs in real time from the front. Did they see the same day it happened? Did they see this horrific evidence? でその中でも最も悲惨な写真の前で、最も悲惨な写真、ある写真1枚の前で足を止めました。そこではまだその死に絶えていない人物が悲惨なやけどを負った、そういった写真だったんですね。で、私はその写真を見て案内してくださった方に対して、この写真というものは、こういったその悲惨な写真というものは前線の軍の関係者にリアルタイムでちゃんと届いていたんだろうかと。And I asked this gentleman, we both had tears in our eyes, but I asked him the following question. How do you account for the second bomb? でその時はもうすでに2人とも目に涙をためながら歩いていたんですけれども、そこで私は聞きました。2個目の、原爆についてはあなたはどう思いますかと。And after a long pause, he looked at me and said, You know, that's a question that has been tormenting me ever since that horrible day that I was a victim. で、その方が言うには、実は私も被爆者なんですと。で、あなたのが今聞いてくださった質問というのは、私は毎日ずっと頭を悩ませている問題でありますと。That was an era of ferocious hatred on all sides. And I'm here in the presence of Mrs. Kinoue Tokudomi, who does work with former POWs, former American POWs, and young people here in Japan. And I actually believe that it is the former POWs who are still alive, people I know who have no hatred in their hearts, and the victims of the bombing of Hiroshima, who the people I've met have no hatred in their hearts. Our job, the succeeding generations, is to make sure that our children and grandchildren can hear their suffering, their message. And that's really the approach I try to take on what is for the Japanese people a central part of their ethos, and a decision that was made that day that changed the course of history. しかしながらその広島には言うなればその憎悪というものが感じられませんでした。でここに実は徳富さんという方がおられて、その元戦争捕虜とそして日本人との間のつなぐ、そういった活動をしておられる方です。で実際にいまだにまだ生きておられるまだご存命の戦争捕虜の方々というのは実はその憎悪というものを私は感じたことがありません。また私がお目にかかったその広島の被爆者の方々にも何かその憎悪というものを感じ取ることはありませんでした。ですので私、ということです。なのでやはり私どもにとっての義務、すなわちその次の世代にとっての仕事は何かといえば、我々の子どもの世代、そして孫の世代に対してこういった人々の声を届けるということだと思います。彼らのその苦難の声を届ける、それが我々の仕事であるというふうに思っております。というのはこの問題というのはその日本の方々にとってまさにその中核的なテーマであり、またその日
日本人としての一つの感情、エーソスの一部であるというふうに思っております。はい、はい、どうぞ。時事通信の OB の中澤と言います。昨日の夜ですね、ザ・ピアニストという映画を、衛星放送で見ました。戦場の中の、戦場におけるピアニストですか、ホロコーストについて非常に、改めてですね、今日のお話を聞きまして、憎しみといいますかね、それを改めて感じたという、次第なんですけども、今日のお話とはちょっと外れるんですけども、一つご質問したいと思います。というのはご存知のことと思いますけども、一昨年8月に亡くなったロシアの作家のアレクサンドル・ソルジェニーツィン、この人がですね、実は200 Years Together という本を残しました。200年、共にというんですかね、日本語で。それで実はですね、この本の英訳がまだ出ておりません。これはいろいろ私も調べましてね、それでなぜ英訳が出ないのかということをインターネットで調べました。そうしますとですね、その情報は正しいかどうかよく分かりませんけども、サイモン・ウィゼンタールセンターがですね、英語関係の、欧米、特にアメリカと、イギリスの、出版社ですね、英語関係の出版社に圧力をかけて、それで出版させていないというふうな、情報が、ありました。でそれが本当かどうかよくわからないんですけども、ソルジェニツィン自身はこの本は決して反ユダヤ主義ではないと、反ユダヤ的な本ではないということを、彼はその中でも書いておりますし、実は私もちょっとロシア語が読めますので、この本のロシア語版を持っております。で、若干ですね、反ユダヤ的と思われるような箇所もいくつかあるんですけれども、本全体はですね、ソルジェニツィンが言っているように、ロシア人と1795年から1995年までの200年間について、ロシア人とユダヤ人がいかに共存してきたかということについて書いた、小説ではなくて論文なんですけどね。で、そういう本が実はですね、すでにもう10年以上経ってるんですけども、出版されて10年近く経ってるんですけども、なぜ英訳が出ないのか、センターが実際にそういう圧力をかけたということであれば非常に遺憾なことであると、さっきのお話の中にもありましたようにですね、アメリカ、イギリス、いわゆる欧米の民主主義の国では出版の自由が認められているにもかかわらずですね、こういう本がそんなに反ユダヤ的でもない本がなぜ、出版されないのか、英訳としてですね出版されないのかということについて、クーパーさんのですねご意見をお伺いしたいというふうに今思っているわけです。以上です。Thank you very much. My name is Nakazawa with GG Press. By the way, I saw the film, The Pianist. Andy Brody played the pianist in the midst of the Holocaust, and I really was able to keenly feel the hatred that was so prevalent back then. In any event, let me ask this question. About 2 years ago, in August, the Russian novelist Alexander Solzhenitsyn published a book. Christian passed away, but anyway, he wrote a book called 200 Years Together. And there is no English translation available for this paper titled 200 Years Together by Alexander Solzhenitsyn. And I looked over the net, and of course I can ascertain the veracity of the statement, but in the net,
Some people pointed out that the fact that there is no English translation available for Solzhenitsyn's book is that the center, your center, was exerting some sort of pressure on the American publishers and the British publishers. Again, there's no way for me to ascertain whether or not such information on the internet is true. But since I do read Russian, I was able to read his book, and I found that although there are some parts, some elements, which could be construed as being somewhat anti-Semitic, overall, his book is not overly anti-Semitic, and that he actually focused on the 200 years of coexistence between the Russians and the Jews from 1795 through 1995. So it was published some 10 years ago. No English language translation is available. If it is indeed true that the center was somewhat involved in preventing the publication of the book, I think it would be very unfortunate. In a democratic society, we do have the freedom of the press and of publishing. So are there any views, Rabbi Cooper, about the lack of availability of the English language translation for this particular paper? Thank you very much. First, on Alexander Solzhenitsyn, many of whose books introduced and educated hundreds of millions of people to a word called gulag. And the power of his writings helped to, in its own way, help bring down, in the end, the Soviet Union. There's no doubting the power of the man's and the courage of his writing. It's also not exactly headline that on occasion he would express views that were not particularly nice or favorable about Jews. So that he occasionally expresses negative views about Jewish people is not exactly a headline. Okay. One of the ways in which Jewish people often answer a question, especially rabbis, is with a question. So what do you think? Do you think the Simon Wiesenthal Center was involved in censoring a book by Alexander Solzhenitsyn? で、まずこのソルゼニーチェンですけれども、確かに、彼は本当にもう何億という単位の人々に対して初めてこのグーラックという言葉を知らしめた。それで非常に力がある作家だったというふうに思います。そして本当に人を動かした勇気ある作家であるということは事実であるというふうに思うんですね。ただ彼が時折、ユダヤ人に対して、必ずしも好ましくない前向きではない意見を述べていたということ、これは決して別に、その、大きなニュースではない、何か見出しを飾るようなニュースではなく、よく知られたことであるというふうに思います。なので彼が時折ですね、ユダヤ人に対して、多少、そのネガティブな意見を言ったということは別に何かその新聞を飾るような大きなニュースではなく、我々も一般的に知れ渡っていたことであるというふうに思います。なので実は私の立場にあります、私のような立場の人間がこういった質問を受ける際に逆によく質問でお返しするんですね。皆さんは逆にどう思われますかと。私ども、サイモン・ウィーゼンタールセンターがわざわざこのようなそのソルゼニーツェンさんのような人物の本の検閲にわざわざ本当に行動を取るというふうにお考えでしょうかというご質問でお返ししたいと思います。以上です。個人会員の長沼と言います。2つ質問します。1つは今回の来日、クーパーさんの来日目的は何でしょうか。2つ目は私1995年の初めにアウシュビッツ解放50年の集会に行きましたが、その時にもうウィゼンタルセンターの人から非常に抗議を受けました。なぜなら私は日本人で、日本では最近文藝春秋からすごいそのガス室はなかったという論文が出てね、我々は怒りに震えとるということを聞きました。で帰ってきますとそれがニュースになってまして、結局文藝春秋はこの雑誌はもうやめますと一点、もう一つはこれから我々の中の差別の気持ちをね直すためにビジェンタルセンターに定期的に勉強に参りますと、そういう、記者会見をしましたが、その後こういう会社はあなた方のところに研修に行っておるのでしょうか。また世界でもそういうことが今あなた方のところに行って人種問題を教わる研修ツアーがありますか。以上。
Thank you very much. So, my name is Naganuma. I'm an individual member of this club. I just have two questions. First, I was actually participating at the 50th anniversary of the liberation of the Auschwitz in 1995, and I was very warmly received by colleagues of your center. I think that is because I indicated my strong sense of anger about a certain publisher back then called Bunge Shujin about their article indicating that there was no gas chamber. So, of course, my participation in this celebration was actually covered in news. And as you know, this particular publisher, Bunge Shujin, did apologize, and they discontinued with their publication. And I believe that they also carried out a press conference as a way of apology, and they have also committed to continuing various studies with the center to learn more. So my question is the Bunge Shujin still continuing on with their training or with their program with the center? And also, are there other cases around the world whereby various publishers are studying with you at the center? That's my second question. Thank you. Well, first of all, thank you for your act of solidarity. And it is hard to believe that it's been 15 years since we had the Marco Polo incident, 1995, right? It's unbelievable, 15 years ago. And it gives me an opportunity to restate just the facts of what transpired. The Simon Wiesenthal Center never asked the Bunge Shinju to close the magazine called Marco Polo. In fact, I have to be perfectly honest with you, I never heard of the Bunge Shinju until, remember, it was the same week of the Kyoto earthquake. And because of that, we did not actually inform the Japanese diplomats. We went right, drew a straight line to the magazine and also to the international advertisers, asking them to weigh in directly with the people who ran this magazine. A few days following its publication, while you were in Poland, I received a phone call from a man who said he was with the Bunge Shinju. And I quickly learned that that was the parent of the, I've heard of the mark of Bunge Shinju before, but did not know automatically of this connection. And this gentleman traveled to Los Angeles, brought a written apology to the survivors of the Holocaust, and a written notice to us that they were closing the magazine and reassigning all 135 people to other jobs. And you also made mention of a press conference which I participated here in Tokyo. I think that the main lesson that Bunge Shinju needed to learn, they learned, but I did not teach them. I think that lesson was taught to them by the advertisers around the world, starting with Volkswagen in Germany. Volkswagen is not known to be a Jewish enterprise. And the message was that what Marco Polo did had nothing to do with journalism, only sensationalism. And I think that that basic lesson, insofar as the Holocaust is concerned, has been internalized by the Bunge Shinju. And you're correct, we came, we gave many courses, etc. And I think that that lesson is internalized and will remain so. Whether or not they have, this institution has learned the broader lessons, I'm not really sure about, because some of the books dealing with the Nanjing massacre that are put out by the Bunge Shinju, in my opinion, personal opinion, don't measure up to the level of scholarship and seriousness of purpose that this very sensitive issue merits. We have had, I've been to Japan now 30 times, which means that there are many other organizations, including Nikkei and other very respected, respectable, and important institutions that we've had to deal with on other controversies. The Simon Wiesenthal Center has always found
the Japanese companies and people always responsive to the protest. And obviously, we always look for ways to go beyond protest to one of better understanding and mutual education. So the short answer to your question, has the Bingo Shinju been behaving about the Holocaust? Yes. Have they fully internalized all of the lessons? Not as much as I would like to see. まず私どもの活動に対して、またまず、連帯意識を持っていただいたということについて御礼を申し上げたいというふうに思います。マルコ・ポーロの件、もう15年前ぐらいになるんでしょうか。まず明確に申し上げたいのは、そのセンターとしてもこの経緯についてちょっと明確に申し上げたいんですが、まず、サイモン・ウィーセンタールセンターとしてその廃刊を要請したことは一度もありません。正直言って文藝春秋というその会社の名前も私は当初知らなかったんですね。ちょうどあの頃、その阪神大震災がありまして、でやはりこういった時期だったので、日本の外交官の方々にこの情報を上げるというよりは、もう直接雑誌の方に働きかけをしたと。またその国際的なその広告主の方々に彼らの方からその雑誌に対して何らかの意見を出していただけないだろうかということをお願いいたしました。で数日ちょうど多分あなたがポーランドにその式典でおられた頃だと思うんですけれども、ちょうどその頃実は私電話を受けまして、その時文藝春秋のものですという電話いただいたんです。でそこで初めてこの雑誌の親会社の名前をしたという状況であります。で彼らが言うには、この方が結局ロサンゼルスにやってこられて、まずそのホロコーストの被害者に対して謝罪文を渡されたということ、またその廃刊をするという通知を受けました。また135名の従業員については別の部署に移動させるということを伺ったわけです。またご指摘があった通り、東京で私も参加した記者会見も行われました。でその件に関して我々が何か文藝春秋に対してその教訓を与えたということではなく、おそらく彼らが自ら学び飛んだということは、まずこのやはり広告主の世界的な動きが一つあったと思うんです。例えばそのボルクスワーゴンというドイツの会社がありましたけれども、彼らは当然ユダヤ系の会社ではありませんが、彼らの行動で非常に大きなメッセージが感じ取られたのではないかというふうに思います。やはりマルコ・ポーロの記事というのは、必ずしもその全面的にジャーナリズムというのとは言えず、やはりセンセーショナリズムも入り込んでいた、そういったレッスンを彼らは、感じ取り、そしてそれを取り入れてくださったんだというふうに思います。で結局、マルコ・ポーロは廃刊されてしまったと。で、確かにこの件に関しては彼らはこのメッセージ、そして教訓を受け入れてくださったというふうに思うんです。ただより幅広い意味での、教訓はどうであろうか、それについては多少まだわからないところがあります。というのはあくまでも個人的な見解で申し上げますが、その南京のその虐殺ということがありますけれども、これについて我々がやはり期待するレベルの学術的なその著作というものが必ずしもその文藝春秋さんまだ出していただいていないというところがあるからです。で私日本にも30回以上お邪魔しておりまして、例えばその間も日経はじめいろんな組織といろんな議論を行い、そしていろいろな重要なテーマについてお話し合いをさせていただきました。で我々センターの経験では、日本の会社個人というのは常に私どもの意見苦情申し立てに非常に責任ある形でご回答いただいている、対応いただいているということです。なのでこれからもその相互理解、そしてお互いのその啓蒙というものに努めていきたいと思っております。ですので、端的にお答えするならば、文藝春秋さんはホロコーストの件に関しては十分教訓を学び、そして取り入れてくださったと思います。それ以外のレッスンについては、私が期待するところまではまだ来ていないというお答えであります。以上です。どうもありがとうございました。かなり予定の時間を超過しましたけど、いろいろ、今のマルコ・ポーロの経緯についても、当事者の方から経緯を改めて聞いてて、かなり参考になるところが多かったと思います。今日は長時間どうもありがとうございました。じゃあクラブから記念品を差し上げます。Thank you very much. Appreciate it. Thank you for your question. 一言これが始まる前に今日の、クーパーさんに、恒例によってノートに書いていただいたんですけども、
その中でサイモン・ウィゼンタールの、から受け継いだ教訓といいますか、要するにフリーダムはギフトではないっていうのがその書かれたキーワードだったと思います。これは非常に今日の私にとってはインプレッシブなキーワードでした。どうもありがとうございました。Thank you very much.